cantina, una noche de invierno, regocijadamente departían 6 alegres bohemios. Los ecos de sus risas escapaban, y de aquel barrio quieto iban a interrumpir el imponente y profundo silencio. El humo de olorosos cigarrillos en espirales se elevaba al cielo, simbolizando al resolverse en nada la vida de los sueños. Pero en todos los labios había risas, inspiración en todos los cerebros, repartidas en la mesa copas pletóricas de ron, whisky o ajenjo. Era curioso ver aquel conjunto, aquel grupo bohemio, del que brotaba la palabra chusca, la que vierte veneno, lo mismo que melosa y delicada la música de un verso. A cada nueva libación, las penas hallábanse más lejos del grupo y nueva inspiración llegaba a todos los cerebros, con el idilio roto que venía en alas del recuerdo. Olvidaba decir que aquella noche aquel grupo bohemio celebraba entre risas, libaciones, chascarrillos y versos la agonía de un año que amarguras dejó en todos los pechos y la llegada consecuencia lógica del feliz año nuevo. ¡Feliz año nuevo! Una voz varonil dijo de pronto: yo no olvido el año viejo, porque me ha dejado cosas muy buenas. Yo no olvido el año viejo, porque me ha dejado cosas muy buenas. Oye, ¡feliz año nuevo! ¡Salud! No saben lo que les depara el futuro, ¿eh? ¡Salud! Una voz varonil dijo de pronto: Las 12 compañeros, digamos se requiesca por el año que ha pasado a formar entre los muertos. Y brindemos por el año venidero, porque no sea un cúmulo de amargos desconsuelos. ¡Feliz año! ¡Feliz año! Brindo, dijo otra voz. Yo brindo por la esperanza que a la vida nos lanza de vencer los rigores del destino. La esperanza, nuestra dulce amiga que las penas mitiga, convirtiendo en vergel nuestro camino. Yo brindo porque ya hubiese con violencia puesto fin a mi existencia, escribiendo sobre mi frente mi venganza. Y si un día mi cielo de tul, limpio y divino, no alumbrase a mí, sino una opaca estrella, mi esperanza. ¡Bravo! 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 ¡Salud! Inspirado esta noche has estado. Hablaste, bueno, breve y sustancioso. Tal como los Capricornios, así son, escuetos. No hablan mucho, pero dicen bastante. Pero ahora el turno es del signo Sagitario. Sagitario es el signo de los viajes. Alce su copa y brinde por Europa, ya que tu extranjerismo es delicioso. Vamos, venga. Brindo ¡Salud! por estas suelas que he gastado. Sí, señores, bebo y brindo por mi pasado, que fue de luz, de amor y de alegría, y en el que hubo mujeres seductoras y frentes soñadoras que se unieron a la frente. Brindo por el ayer, en donde hubo goces, deliquios, desvelos y ternuras. ¡Salud! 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 Yo brindo por eso. Yo también. Bueno, muchachos, sigamos brindando. Es una noche mágica, bohemia, de alegría. A ver por qué brindamos ahora. Yo brindo porque en mi mente brote un torrente de inspiración divina y seductora. Porque vibre la cuerda de mi lira con el verso que suspira
que sonríe, que canta y que enamora. Yo brindo porque mis versos, cual saetas, lleguen hasta las grietas formadas de metal y de granito, del corazón de la mujer ingrata que a desdenes me mata, pero que tiene un cuerpo. ¡Salud! ¡Brindamos por eso! Las mujeres. Porque a su corazón llegue mi canto, porque enjuguen mi llanto sus manos que me causan embelezos, porque con creces mi pasión me pague. Brindo pues porque me embriague con el divino néctar de sus besos. ¡Salud, muchachos! ¡Salud! ¡Oh! Caballeros, perdón. Excuse me. No, caballeros, no. Hombres. Hombres necios. Sí. Que acusáis a la mujer sin razón. Sin ver que sois la ocasión de lo mismo que culpáis. ¿Por qué queréis que obren bien? Si las incitáis al mal, hacedlas cual las buscáis, o buscadlas cual las hacéis. Ya no le den de tomar. Ya. ¿De dónde salió ella? No sé. Siguió la tempestad de frases vanas, de aquellas tan humanas que hallan en todas partes acomodo, y en cada frase de entusiasmo ardiente hubo ovación creciente y libaciones, reír y todo. Se brindó por la patria, por las flores, por los castos amores que hacen un valladar de una ventana, y por esas pasiones voluptuosas que el fango del placer lleno de rosas y hacen de la mujer la cortesana. Solo faltaba un brindis, el de Arturo, el del bohemio puro, de noble corazón y gran cabeza, aquel que sin ambajes declaraba que solo ambicionaba robarle inspiración a la tristeza. Por todos estrechado alzó la copa frente a la alegre tropa, desbordante de risas y de contento, los inundó en la luz de una mirada, sacudió su melena alborotada y dijo así con inspirado acento: Brindo por la mujer, Brindamos por eso. mas no por esa en la que halléis consuelo la tristeza, rescoldo del placer, desventurados. No por esa que os brinda sus hechizos cuando besáis sus rizos artificiosamente perfumados. Yo no brindo por ella, compañeros. Siento por esta vez no complaceros. Mucho alcohol. Brindo por la mujer, pero por una, por la que me brindó sus embelezos y me envolvió en sus besos, por la mujer que me meció en la cuna, por la mujer que me enseñó de niño lo que vale el cariño, exquisito, profundo y verdadero, por la mujer que me arrolló en sus brazos y que me dio en pedazos, uno por uno, el corazón entero, por mi madre, bohemios, por la anciana que piensa en el mañana como en algo muy dulce y muy deseado, porque sueña tal vez que mi destino me señala el camino porque pronto volveré a su lado, por la anciana dorada y bendecida, por la que con su sangre me dio la vida y ternura y cariño, por la que fue la luz del alma mía y lloró la alegría, sintiendo mi cabeza en su corpiño. Por esa brindo yo. Dejad que llore, que lágrimas de flor esta pena letal que me asesina. Dejad que brinde por mi madre ausente, por la que sufre y siente que mi ausencia es un fuego que calcina. Por la anciana infeliz que sufre y llora y que al cielo implora que vuelva yo muy pronto a estar con ella. Por mi madre, bohemios, que es dulzura vertida a mi amargura, y en esta noche de mi vida
Estrella. El bohemio calló. Ningún acento profanó el sentimiento nacido del dolor y la ternura. Y pareció que sobre aquel ambiente flotaba inmensamente un poema de amor y de amargura. En una casita chiquita y blanca, camino del puerto de Santa María,